phakathi. Unobiziwe sikhona into esiwayo. Awubiziwe nguThixo bakhona i-encounters. Ngoba abantu balala ebusuku wena ulala ubonisa izinto uva amazwi uthintile ngoba udibene noThixo in the middle of the night. Abiziwe thela mna ngobiziwe. Ndiyazi xa ubiziwe akakuthuma uThixo ngakuthumanga. Umuntu obiziwe uyagconywa. Agcontyelwe abantu anointing. Thina mna ngobiziwe nguThixo ngoba zininzi iintlobo zabantu ezibiziweyo. Thina mna ngobiziwe nguThixo, abanye babiziwe ngabanye abantu. Abanye babizene ngobutshomi, abanye balinganisile, abanye bashumayela ngoba bekhuthele. Akho rongo kodwa bashumayela nje ngoba bene-willingness yokushumayela ezithandela inkosi. But xa unohlala phansi umamele hayi nokwabekeka kwabanye abantu bashumayela kubekekile. Kodwa thina mna ngabantu ababiziwe mna abanee-encounters uza kubalisela uhambo lwakhe, akubalisela isitori sakhe. Le nto ayilibaleki ngoba ilapha entliziyweni yomntu obiziwe. Ungayilibala njani into ubanjelwa nguThixo? One of the scriptures that God spoke to me, one of I was working with engineering company. uThixo wathetha wathi isivumo sininzi, an audible voice phakathi kwimetshini emkhulu ifaka i-earplugs, an audible voice I heard during the day that isivumo sininzi abafuni bambamba. Alivilishi ngoba ndangena phakathi ndishumayele ndisemsebenzini ndishumayele ndibuya wandibiza uThixo. Who wanted to went away specifically to Kraaifontein, a place that I did not even know. Ndangena ndihamba ngemoto ndibhaka endawo ndangena emzini from house to house ndixelela abantu ngoyesu uyabizwa thunywe umntu. Yabamisele inkosi abashumayela baphile ngazo. Ndiyayeka ke ngoku ngenxa yexesha. I-appreciation is not something we show off or something to brag about. It's something for unceda abantu. Wena uThixo abasirayeli emotshiwe Egypt, uThixo zangathethe nawo, wathetha noMoses wathi ndivile ukhala kwabo, khalelo ndizibonile neentsisi zabo, wathi ndifile emntwini amgqobayo emgqobela abantu abakhalayo. Bayakhala ngabe uyagqoba ngabe uyathuma. Adala abanye iyavakala uza yena sele ethunyiwe lo myalezo, awuhambi uye ebantwini engakunikanga imessage. Kahle ubupostile obu ayofashion angoma silingana ayo promotion siyapromotana nje nathi siyaphakamisana nje. Ube ngumpostile wantoni? What is the message that we have? What is the message that we have? Hallelujah. Ube ngumprofeti uprofetani. Abanye bafaka uprofeti ba-confused about the prophet. Then now you want to fit into that office and then we end up prophesying. Because you must prophesy as a prophet, but you don't have anything to speak about. But you must strive. But now we're going to know if there's a prophet othule unyaka wonke. Uthule umprofeti uthule. So when we appreciate uMkaThixo, kufuneka ukwazi urecruit holy men of God, man create asiyakhele apha. Let's do something for this anointing. Let's build an upper room for your anointing. Andifuna ukungena apho upper room nezinto zazibekiwe phaya, but ekugqibeleni kanti kunesidingo. Uyakwazi umuntu aphucuka abe nento zonke kanti kukhona into angenokwazi uba nayo engadibananga ne-anointing. Zikhona into ezifumanekayo ngoba unendlela yokuzifumana, but zikhona into ezingafumaneki noba une-means. Anointing ayikho sesipeyisini, i-anointing ihlala emntwini. Uthixo ke ngoku let me say uthixo an anointed one of God.
Nangoku nge-anointing esokoleka ngapha, a well-to-do woman, wealthy woman, but estrugglisha uba nabantwana inazo zonke indlela ezikhoyo. I believe she tried zonke indlela ngoba nento zonke, but watsho phantsi badibana ne-anointing. Yavela indoda xa igqiba ukudla irayithi, yathi ndithi kulo nyaka uzayo uzawube sokuthuthuzela umntana. Ayibilisi le nto ngoba le nto yakhelwe kuthi nasebathathile sithethe ilizwi sometimes singaqondi nogxolo kwenzeka into ezikhulu kudiliseke into ezikhulu because we are the mouthpieces of God. Njengele khoshata siyo manje milomo kathi okhanjisiwe. We represent the kingdom of God. Hey, uyakholwa ukuthi ngagcwala abantu. Iba khona i-catch man. Usuke ulibala ba ugcotyelwa abantu uphakame. One of the things xa umuntu ehamba noThixo egcotyweni ba umbona nge-humility. Ipride lelinye lesango elivulwa nguSathane. Xa ugcotyiwe ubeka abantu baphile usuke puffed up. Don't forget balena into nayo kamuyimele khawulapho. God chose you for the one ufanelekile. uThixo abazalwane is in a business of saving humankind. Ukhangisa abantu babashumayela abanike i-capability kodwa mabangahlupheki beshumayela. Hayi kule 10 years kade ndiyaphelelana nawo nabapostile sevala ngomnyango okhala. We are saying enough is enough. No more struggle, no more suffering. No. See it here. When you want to something good, but it could say, make peace with your past. Make peace with your past. Kuma kukhuluma phambili. Ngingafiki, afika kade. Ngenxa yepast. Yena funa usabela ndithethe ecaleni ndithi no. Ngithethe publicly. Ngoba announce publicly. Kukhona into zasecaleni. Akho nto efana nale make peace. Uba lokwenzeka. Ungaya to anyone oyaziyo. Noba awumenzanga nto wena kodwa uyamazi ubuhlungu ngenxa yakho. Indawo yoxolo but goes a long way. That is how uYesu waqala ngayo inqamlo wathi anganiqhela amadimoni. Wabathandazela bengela xesha lakhe. Kanti uyayazi kwi-mission of reconciliation. Bazalwane, you are given a ministry of reconciliation. Itsho njalo iBhayibhile kwabaseKorinte. You are given a ministry. Let no one anenento kakuwa neyikhomeka. Awukhodwe kodwa kukhona into ungqina. You have to make peace. Awusenza loo nto, you are closing that door. Yenjolo, noise behind you. Close that door. Close that door, mama. Before the end is a lot of people, you can fall. Hey, no, sasa msheki. Sinikezele umoya indlela sikhokela. Sikhokela umoya. Now say right man sikhokela umoya indlela. Kuya no message namhlanje. Fresh message. Uyibani? Problem. Angisabheka isabuni. I-leadership. Sesithatha i-leadership. Nakumoya indlela. Siyambiza kwizinto esiziqale ngokwethu. Wenza iprogram uyigcina ufuna umoya indlela bekhona ke ngoku. Ngoba siyamfuna umfuno kodwa asimfakanga kwaseqaleni kweprogram. Asivumele iprogram inishente umoya indlela. That is why it's so important to ask God. Kubani intoni emandiyenze nini kanjani? Kubani amakashumayela? There must be signs. Ibandla kufanele libheke phambili. Mama, you have the prophetic voice.
Your voice will shake nations. You are one of you are the teaching apostle. You have that grace to teach and establish and equip people. We need a sound. Sometimes you don't have to sweat like me, but we need the anointing with a sound teaching, sound doctrine. As a minister, I want to catch so I will build my church. Let's allow him to build his church. Asimlibe moyo ongane izulu kwesemhlabeni acontrol alawule adayile uyi-principal yebandla umoya oyingcwele iphila ngaye. I've been preaching for over 20 years. I've seen his presence. I've established churches by the grace of God. If I was listening to Diego Soke Fiji, a place that I never been to. Well, please. I will go to a place. Obedience is the key in ministry. Once I forget about the how part. Just